ku bon kere, ai jo kuidou ku nan. Ai jo, ai jo, ai jo, ai jo. Bon bini un bia mas den nos edishon Kòmbersando ku Iva. Awe nos tin un Kòmbersando ku Iva speshal pa motibu ku nos a papia ku Maristella Bernabela, mihó konosí komo Lady Ella. Esaki enkuanto di su boutismo di e lastu, no se mestek, ku el a batisá. Anto nos ta bai papia ku Ella kon tur kos a kuminsá i kon nos ta siguiendo i kiko ta den verwagt di Sablika. Ella bon nochi, bon bini. Un felis anochi, danki pa e invitashon. Danki pa tuma un tiki spasio pa pone Sablika un tiki den spotlight. Yes. Ella, nos a kaba di batisá e stek den un tremendo ambiente ku bo grupo, hopi gezellig. Konta nos un tiki di Sablika. Sablika ta un grupo rítmiko ku a lanta ku e meta pa nos por hiba kultura den su forma amplio. Esei ta nifiká ku pa añosnan Sablika a toka henter aña. Nos no ta hasi distinshon di temporada ni nada. Nos ta bai karnaval, nos ta bai seú, nos ta toka henter aña. Anto fin di aña, ya pa kuater aña kaba, nos a drenta studio i trese produkshonnan di tambú. Paso manera mi a bisa ku nos ke trese kultura den su forma amplio, nos ta toka tambú, tumba i seú. Ok, awor aki bo a batisá e stek, ku ta algu moderno, ku no ta, ku ta e lastu generashon esei a bin na moda. Tin sinku tambú riba dje, ke men ba grab'é speshal, ba. Na mi, na mi splika no, esaki ta nos di sinku produkshon, nos a kuminsá ku CD, e promé produkshon di tambú di Sablika ta yama Lanta Mi Bèk, despues nos a graba. Laga nan pa Dios, e di dos aña, e di dos produkshon a bira Laga nan pa Dios. E di tres produkshon a bira e ora ei Papi. E di kuater produkshon, kual ta aña pasá, tabata esun ku Jeff Denis Manuela, ku ta integrante di Sablika tambe, a graba pa promé bia un tambú ku tabata Spantá. Anto e aña aki nos tin e produkshon ku yama Ai Jo. Riba e stek mi tin dieskuater tambú, e kombinashon di tur e añanan esnan mas popular. Anto nos a bunta dos bonus track riba dje, kual ta un e Wapa Go di Sablika nobo i un live ku Jeff Dony Manuela ta kanta un seú live. Ku yama Wapamentu tin. Nos tin tres aña kaba Iva pa mi konta bo ku nos ta e promé grupo di tambú ku a bini ku e benta di stek na Kòrsou. Nos tin tres aña kaba, tres produkshon kaba ku nos ta bende stek. Pero e aña aki nos a bisa ku nos ta bai kompletamente over na stek. Nos no ta graba ni CD ni nada, nos ta saka steknan so. Si bosnan por a mira, e ta steknan moderno masha bunita mes. E tin un espasio hopi grandi riba dje, aunke ku nos a buta diesseis piesa largu riba dje, el a sobra espasio ku e esun ku kumpr'é por sigui hasi uso di dje henter aña poniendo kosnan ku e mes por usa riba dje. Riba dje nos tin e aña aki nos tin. Kuater disko nobo, wara mi kòrda bon. Mi tin Ai Jo, ku ta nòmber dje produkshon, mi tin Yama Kustumbrá, mi tin Tribon, anto mi tin Jeff Denis ta kanta Pisá riba dje. Esei ta e e produkshon nobo huntu ku esnan ku ta tei kaba, anto nos a regalá tur hende esei pa bintisinku florin bo por kumpra bo stek i disfrutá di piesanan tantu nobo komo esnan ku bo no por a haña nan ainda for di nos. Ela awor aki Sablika, no ta un sekreto públiko, ta bou di otro maneho, kompletamente bou di otro maneho. Kiko awor aki Sablika ta bai p'e? Bosan ta sigui ku e mesun sistema komo bosan tabata ta den promé maneho òf bosan a desviá kompletamente tambe di lokual ku bosan ta ta bai otro sistema awor aki? No, e meta prinsipal di Sablika nos ta keda mantené. Loke ku nos ta focus awor aki pa ku sa blikador ku nos a kumpli kaba ku e meta pa pa. pa cual e grupo a lanta cune ta toca henter aña. Loke nos enfoke ta pa nos bay hiba nos cultura un tiki mas internacional. Nos como Grupo Ritmico Sablika diestres aña di existencia nos no a presenta niun bia den exterior. Esey ta nos enfoke awor aki pa nos bay Boneiru, pa nos bay Aruba, anto nos ke yega Hulanda tambe cu Grupo Ritmico Sablika y si tin mas paisnan cu nos ke cu ke pa Kòrsou bin ku su kultura. Seka nan tambe nos ta willing pa hasi el. Esei ta unu. Awor aki loke ku nos tin i den e parti nobo di Sablika, e direktiva nobo, loke ku ami a bin kuné, ku nos a bin kuné pa Sablika ta un grupo di sehu nobo ku yama E Triunfo di Sablika. Anto esei ta e parti awor aki ku nos ta konsentrando mas tantu riba dje, nos grupo di sehu E Triunfo di Sablika ku tin ku para pa famia, ku por disfrutá di un e úniko marcha ku un famia por bai kompleto bai disfrutá di dje. Pasobra karnaval bo tin karnaval di mucha, bo tin karnaval di hende grandi, bo tin karnaval di tiner, pero den Seú ta e úniko marcha ku bo por bai ku tiner, mucha i hende grandi, juist. Kemen di ta hóbennan di ku ta toka otro otro den otro banda òf nan ta spesialmente ta únikamente den Sablika nan ta toka? E base di Sablika ta Músikonan di Sablika, e bases. Nos tur sa ku na Kòrsou nos tin sí, nos tin skarsedat di sierto spesialidatnan. Anto tin momentonan ku bo no tin tur hende, ku tin hende ku ta kai afó pa motibu di sea malesa òf i òf otro kompromisonan. Anto nos tin hóbennan òf músikonan ku ta bin i val in, laga nos bisa asina, pa esnan ku no tin, pero e base básiko di Sablika Ta musiconan di Sablika cu ta di Sablika y cu nos ta nos ta usa nan of nos ta nos ta usa Sablika como e scol pa nan por haya e aprendizahe pa por sigui cu musica. Nos tin hopi musico cu a pasa durante añanan di Sablika cu awoki ta forma parti di tanto otro grupo ritmiconan y of bandanan musical of otro organisacionnan. Ku nan ta forma parti di dje, nos por bisa orguyosamente ku Sablika ta nan base. Nan a pasa den Sablika, nan a haña nan bases i nan a sigui pa otro proyektonan, pasobra nada riba e mundu aki no ta pa eternidat. Nos tur t'ei, e mundu ta rondó, anto e trein ta sigui kore, anto na kada un stashon tin nobo ta subi i tin hende ta baha. Nos ta konsiente di esei i esei nos ta traha p'e. Sablika ta e trein. Tin stashonnan ku nos ta baha hende, tin stashon ku hende nobo ta subi i nos ta habrí pa tur eseinan. Nos tin kontakto ku tur esnan ku a baha for di trein, pero nos ta keda ku tin kontakto ku nan i ora nan tin mester di subi den e trein, semper Sablika lo pasa na kualke un stashon buska nan pa nan drenta bèk den e trein di Sablika. Hopi great. Ella, por ultimo, Bo ta un hende, bo tin bo trabou, bo tin bo famia, bo tin bo yunan, bo tin Sablika, ta bo baby Sí, awor ku bo aki ta sigur. kuida Sí. ku hopi amor. Kiko nos por bai verwagt di Sablika den 2023? Bo a bisa un pida kaba, bo Sí. ta anda toka pa henter aña, pero kon ta ku e e schedule? Ke men di ta ta kos ku bo ta satisfecho kuné, kos ku bo ta bai bo ta bo ta bai verwagt pa bo ta bisa bo komunidat Aportá, buska nos, nos duna nos hobennan un chèns pa demostrá kiko nan tin. Kiko nos por verwagt di Sablika? Nos tin plannan pa Sablika. E plannan ku nos tin semper bai bo ta bo ta plania, pero bo sa ku tin sierto kosnan ku por ta pa motibu di un dje kosnan ku ta básiko ku tin tur organisashon ku problema ta fondo. Pero nos ta purba den un forma kreativo tòg pa yega na logra e lokenan ku nos ke logra. Loke ku nos ke pidi ta koperashon di por ehèmpel komersiantenan. Wak, pueblo di Kòrsou ta duna hopi na komersiantenan. Anto mi ta haña esei si mi ta sinti un tiki falta di dje, e komersiantenan ku ta duna bèk. Ta poko hóben ku tin talento, anto ku bo tin ku invertí un tiki mas tantu den dje, anto bo ta mira e fruta mañan ku djis ke nos por gaba spòtnan pa kualke komersiante, nos por tin interkambio di business ora ku nos a aserká bosnan. Esei sí nos ta sinti hopi falta di dje di Sablika, pero esei no ta bira un dje opstákulonan, pasobra manera mi a bisa ku nos ta usa nos kreatividat pa nos por yega na fondo pa por sigui kumpli ku e plannan. Un dje plannan ku den korto tempu ku lo lo mi ke logra ta, ta pa bo tin bo mes ekiponan pa bo por sikiera ensayá, pasobra esei ta gastu ku bo ta. Kada bes bo tin ku Ku bo tin ku kada bes bo tin ku kubri kuné, anto e ta kita for di e plannan ku bo ke yega. Si bo tin esei den kas, anto bo ta spar e sèn ku bo ta usa na paga zonido pa training ei, anto bo ta hasi otro kosnan ku bo ke yega komo ku bo ke logra komo meta. Kisas ta bon pa bo duna bo numero di telefòn pa esnan ku ku ta mirando ku nan ku ke aportá na e granito shownan. Ta pari hóben ku tin hopi gana di toka, hopi gana di presentá riba bon kaminda. Si bo san kada un di nos duna un granito, nos ta yuda e hóbennan aki riba keda riba e bon kaminda ku nan no mester hasi nada robes pa nan haña nan yega na sèn, nan ta hasi algu positivo i nan ta bo ta koperá ku un komunidat positivo i i sano. Bo grupo di Seú e triunfo di Sablika. Manera bo bisa awor henter famia por partisipá. Bo tin un number, bo sa kuminsá kaba registrashon, tur kos a kuminsá kaba pasobra despues di karnaval bo pensa kon nan ta para, nan ta sigui bai. Wak, na mi bisa bo Ivan, nos ta hopi aktivo bezig, mi a mi tin honor di tin un direktiva hopi dinámiko, un shout out pa mi direktiva di e Triunfo di Sablika. Nos no ta respetá ni Pasku, ni Aña Nobo, ni Karnaval. Nos ta sigui pa nos logra e meta ku nos ke logra. E Triunfo di Sablika, bo por like nos page riba Facebook, E Triunfo di Sablika, pa bo sigui desaroyonan di tantu e paña, bo por wak e paña riba nan, i tantu e aktividatnan ku nos tin. Anto si bo ke mas informashon, sea riba e Facebook page bo ta klik i WhatsApp nos. Nos number di WhatsApp ta 520 24 19. Sinku dos sero binti kuater diesnuebe Bo ta app nos y bo ta haña tur informacion, bo ta haña e link kaminda bo por inscribi. E prijs pa por participa ku e grupo ta sinku shete sinku, nos ta bayendo dos marcha, tanto esun di bariba komo esun di banda abou. Anto bo sa por wak e paña riba nos Facebook page ku ta masha bunita. Un gradicimento mi ke hiba awor aki pa Eugenie Florentina. Huntu ku Fabian Plantain ku ta e diseñadónan di e trahe ku nos ta bai marcha kuné pa 2023. Ya bosan sa shonnan, yama, skibi, inskribí pa bosan tambe por partisipá den e grupo i pasa un ratu manera nos tur sa ku ela ta hisa buta den Seú úniko. Bosan ta bai haña hopi ambiente, hopi hopi goso, hopi legria, kita stress un tiki manera nos ta bisa despues di kasi dos aña Sin ku marcha. sin marcha. Ella, nos ta yama bo danki, Na hopi orde. hopi éxito ku Sablika, nos ta spera ku un dia lo bo bisa ku Sablika ta bai den karnaval, Sí. pasobra mi ta kere ta algu difísil pa bo hasi esei, pasobra bo mester nos tin hobennan talentoso, Korekto. tur kos por, i bo último palabra. Mi último palabra ta mi ke gradisí e fanátikonan ku a keda fiel na Sablika. Mi ke gradisí tambe e fanátiko nobonan ku nos a haña den kas. Mi ke gradisí e madrina, e dos madrinanan i e dos pradinonan ku nos a tin nos tin honor di tin komo komer ku komper. Iva ta nos madrina, nos tin Sonali Rollins ku ta nos madrina, nos tin Stanley Cecilia i tambe Jonathan Bernabela ku ta e padrinonan i madrinanan. Di e estek ku ta estek ku titulo Ai Jo. Bosan por yama ami pa boso stek na 510 8319, 510 8319 pa bo zona Ai Jo tribon ku pisa nan tur ei pa nos bai marcha ku e triunfo di Sablika. Masha masha danki. Na orde. Tur kos bon. Si.